The Chin Post zohtu le ngaitu nan dihlak nan kut kan in tlaih ṭhan hna. Thonghnih 23 tho ni 14 zanlei thawng chimnak caan kan phan ṭhan. Kan chim dingmi thawngtlang tar cheukhat hna cu. SAC nih Tidim peng le Hakha peng ah internet le phone line an phih. Karenni ramkulh ah ralhrial minung 20,070 an phan cang. Gaza khuapi chung ummi hna cu Gaza khuapi chuahtak dingin Israel nih a theihter hna. Thawngchimnak kan thawk cang lai ma rat farm bawl ka si. Chin ramkulh Tidim peng ah SAC ralkap nih nihin October ni October ni 13 thawk in phone le internet line an phih tiah tualchung mi hna nih an chim. Tidim peng ah MPT, Ooredoo le Atom line pathum a ngah i October ni 13 in SAC nih an phih tiah The Chin Post nih a langhter. Atom line a tlaunak a sullam cu fiang tein kan hngal lo. October ni hra lio zongah Hakha peng ah MPT phone le internet line a rak tlau ve tiah tualchung mi hna sinin theih a si. SAC ralkap fakpi in a dohtu Chin ramkulh le Sagaing ramṭhen hmun cheukhat ah SAC nih phone le internet line atu le tu an phih. A luancia September thla Sagaing ramṭhen hmun cheukhat ah line an rak on ṭhan. Cu ṭhiamṭhiam in October ni 12 zan suimilam 8 fa in Hakha Atom Line cu SAC nih an phih i October ni 13 zanlei ah an on ṭhan. MPT phone le internet line zong October ni 13 zing in an phih i zanlei ah an on ṭhan tiah Hakha ummi nih The Chin Post ah an chim. SAC nih phone le internet line an phih tawnnak kong he pehtlai in SAC nih biapi meeting an ngeih caan le pakhat le pakhatkhat thil tuah an duh caan ah phone line an phih tawn tiin SAC he naihniam in a ummi hna nih an chim. SAC ralkap nih hramhram in nawlngeihnak an lak hnu in Matupi peng chungah malaria zawtnak a karh ngai i a thimi zong an um pah pinah atu zongah a zaw cuahmahmi an tam ngai caah malaria sii-ai an herh ngai an herh ngai tiah mi bawmchantu hna nih an chim. Matupi peng chungah malaria zawtnak a karh ngai i ralzaam mipi chungin a zawmi an tam ngai pinah tualchung hriamtlai chungtel zeimawzat zong an zaw hna. Lo le ramtang ah khiang thawng i zarh loin an ih tawn hna caah a zawmi an tam khunnak hi a si i atu bantukin malaria sii-ai kan herh ngainak zong hi a si tiah sii-ai lei ṭuanvo ngeitu hna nih an chim. Matupi peng thlakua chungah malaria zawtnak in a zawmi hi 300 leng an kai i PF hrik a ngeimi hi 125 an si. PV hrik a ngeimi hi 96 an si. Malaria zawtnak in Matupi peng chung CDF pahnih an thi i ngakchia pakhat tel in mipi pathum an thi cang tiah Zalen nih a ṭial. Sagaing ramṭhen Kalaymyo peng Indaing khua cu sac ralkap nih an khangh tiah tualchung mi hna nih Yangon Khettit media ah an chim. Nihin October ni 13 zinglei ah sac ralkap cu Indaing khua lutin mipi umnak inn hna cu an khangh. Tualchung mi belte cu a luancia zarh chungah khua chuahtak in an zaam dih hna tiah theih a si. Sac ralkap pawl cu October ni 7 ah khan Sekan khua ah rallam an sial i an lut i umhmun khuar in an khangh hnuah Indaing khua zong an khangh ṭhan tiah tualchung mi hna nih an chim. Karenni ramkulh hmun cheukhat ah kahdohnak a chuak ṭhan i ralhrial minung thonghra leng an karh caah umnak inn lo an har ngaingai. Ral an hrialnak ah eidin tirawl an chambau pinah an ngandamnak a hnorsuan ngai hna tiah Karenni Interim Executive Council IEC nih an thanh. Tuzarh chungah Purusu peng Piṭawngsu lamthluan kip ah sac ralkap nih rallam an sial i kaphnih in kahdohnak a chuah ruangah ralhrial minung thonghra leng an i chap. Karenni ramkulh ah ralhrial minung 20,070 hrawng an phan cang tiah IEC chungṭuan changtu Bah Ngia Khun Aung nih BBC ah a chim. Tuthla hi mizapi an har tuk lio caan a si. Dimosu leikap ralhrial camp ahcun ral zong tlawm deuh in an ei. Rawl zong tlawm deuh in an ei. Ralhrial camp paoh ah tlangrai zawtnak a karh. Cheukhat hmun ahcun ti a lian i harnak an tong ngaingai tiah a chim chap. Atu lio hi ralhrialmi bawmhnak zong a zor ngaingai. Karenni ramkulh chungah. Eidin phorhnak kongah sac ralkap nih ri an khiah i thil man zong an kai ngaingai tiah theih a si. Kahdohnak a zual tuk caah ralhrialmi hna nih cinthlaknak an tuah kho ti lo i khat le khat zong an i bawm kho ti lo i ramkip ummi hna nih an bawmhchanhmi hna lawng an or cang tiah IEC nih cun an langhter. Nawlngeihnak latu sac nih Naypyidaw ah NCA kum riat tlin camtuak puai tuah an timh i Restoration Council of Shan State RCSS SSA Chairman General Yut Sit cu October ni 13 chun in Ṭachi le khuapi in a chuak cang tiah theih a si. A ra laimi October ni 15 ah tuah dingin Rampi kahdaih hnatlaknak NCA kum riat in camtuak puai kal dingin RCSS SSA chairman lawng si loin KNU chairman hlun zong Ṭachi lei in aa thawh ve cang tiah Ṭachi Lei News Agency nih a ṭial. Rampi kahdaih hnatlaknak minthut cu SSC nih an buar i NCA cu a rawh dih cang caah kannih CNF, KNU le ABSDF cu NCA kum riat tlin camtuak ah kan kai ti lai lo tiah fonhkomh in cathanh an rak chuah cang. Sac ralkap nih vanlawng in kahdohnak le hriamngan kahdohnak tel in 2023 July in September thla tiangah nu 56 an thah hna tiah Burma Women Union BWU nih October ni 12 ah an thanh. Vanlawng in kahdoh ruangah nu paruk, hriamngan in kahdoh ruangah 30, meithal in kahnak ah 13 le tukvelhnak ah pahnih an nunnak a liam tiah BWU nih cun an langhter. Cu pinah meikhanghnak in nu pathum, tlaihkhih hnu ah thahmi pakhat le tlaihhrem hnu ah thahmi pakhat an i tel tiah BWU nih cun an thanh. Sac ralkap nih hi vialte sualnak ṭhalo an tuahmi cungah dantatnak pek an si hlan lo paoh cu hi bantuk thahnak, tlaihhremnak le tlaihkhihnak kan tuah peng rih ko lai tiah BWU in chungṭuan changtu Wei Wei nih a chim. Burma Women Union nih thanhnak an tuahmi kong he pehtlai in sac nih zeihmanh lehrulhnak bia an chimmi a um lo. Ramkhel thongtla zohkhenhtu AAPP nih October ni 12 ah an thanhmi cazin ningin sac nih nawlngeihnak an lak hnu in rammi thong le 46 an thah cang hna tiah an langhter. Karen National Union KNU Brigade 6 hmunram September thla chung Dupalaya peng i kahdohnak ah sac ralkap 80 leng an thi tiah KNU nih an thanh. September ni khat in 30 chung Karen National Liberation Army KNLA, Karen National Defense Force KNDF ṭangṭi phu hna le sac ralkap kar kahdohnak voi 50 le voi khat a chuakmi ah mipi hriamtlai phu nih sac ralkap sakhan an lak khawh pinah penguk palek bawi pakhat, commander pakhat le palek cheukhat hna telin sac ralkap 80 leng an thi i 44 hliam an pu. KNLA ṭangṭi phu in ralkap pahnih nunnak a liam i panga hliam an pu ve tiah an thanhmi ah an langhter. Sac ralkap cawlcangh ning ṭih a nun i a him lo ruang le kahdohnak a tam ngai caah cuka hmunram chungah cun ralzaam zong an karh ngai tiah an thanhmi ah an langhter chih. Chin State he ramri aa hrawmmi Manipur ramkulh ah Africa Swine Africa Swine Fever ASF vok rai tiah theihmi vok zawtnak cu a karh ngaingai tiah ramkulh Veterinary Department nih thanhnak an tuah i October ni 12 ah chekhlatnak an tuah ning ah Manipur ramkulh ah cu vok rai cu a leng ko tiah NERDDL nih fehternak an tuah. Atu bantukin vok rai a karh ngai caah le fehternak an tuah hnu in Manipur ramkulh chungah vok chuak zuarh, vok ṭhialkam, vok thah le ei zong an kham. Ṭuanvo ngeitu hna nih vok rai a karh lonak hnga vok inn, dumhau le pawngkam thianhlim le rungrul khamnak sii peknak an tuah tiah theih a si. Thailand ram Kanchanaburi pengkomh ah phungning loin a lutmi Myanmar rammi 17 cu October ni 12 zan ah nawlngeitu nih an tlaih hna tiah Thailand media nih an langhter. October ni 12 zan suimilam 9 le cheu tluk ah Kanchanaburi pengkomh Kraburi hmunram luhnak pawng lamtonnak in a kalmi motor rang pakhat cu Thailand palek nih chekhlatnak an tuah hnik i dir duh loin motor khaltu cu a zaam. A motor cu a chiahtak i cu chungah Myanmar rammi pa 16 le nu pakhat an tlaih hna tiah theih a si. Tlaih a tongmi Myanmar rammi hna hi agent lamhruainak in Thailand ah rianṭuan dingin a kalmi an si i an motor khaltu zong tlaih khawh dingin kan i zuam cuahmah tiah Thai nawlngeitu hna nih an chim. Myanmar ram Ṭawai peng nichuahlei in Thailand ram ah a lutmi hi nikhat ah a tlawm bik mawṭaw paruk hrawng in pakul tiang hrawng a si tawn tiah Khattip Media nih a ṭial. Mawṭaw pakhat ah minung 30 hrawng an i cit i October nikhat lio zongah Zhenyuan pengkomh ah phungning loin a lutmi mawṭaw pahnih ah Myanmar rammi pa 13 le nu paruk an rak tlaih cang hna tiah theih a si. Israel ralkap lei nih cun Gaza khuapi chung ummi hna cu suimilam 24 chungah thlanglei panh ti dingin an theihter hna. Israel nih hin kahdohnak fak chin in tuah a timh caah raltuknak tank a luhter lai kong nizan October ni 13 ah a thanh. Israel nih Hamas ralhrang cawlcanghnak a lehrulh ruangah Gaza khuapi hmun cheukhat inn hna cu an ciam dih ti awk a si. Nizan tiangah drone le vanlawng in pehzulh in a kah rih. Hamas ralhrang hna cawlcanghnak ruangah Israel mi 1300 nunnak a liam cang tiah Reuters nih a ṭial. Israel ralkap lei nih cun a ra laimi ni tlawmpal ah a biapi tukmi kahdohnak kan tuah lai. Tualchung mi hna cu kir caan kan theih kan thanh tik lawngah nan kir te lai tiah thawng an thanh hna i Israel nih Hamas a lehrulhnak ah Palestine mi 1500 hrawng nunnak a liam ve cang. Gaza khuapi chung ummi vialte cu nan pumpak humhimnak ca le nan chungkhar himnak caah chuak cang u. Hamas ralhrang he aa hlatnak hmun ah um u. Hamas ralhrang nih ralphaw an in hman hna. Hamas ralhrang pawl cu Hamas Gaza khuapi vawlei tang le inn chungah an i dup i mipi sinah an i cawh tiah Israel ralkap lei nih cun an chim. Hamas lei nih mizapi cu Israel pawl ṭhihpheihnak i zumh lo dingin an ti ve hna. Israel vanlei kahdohnak ruangah an tlaihmi minung 13 cu an thi cang tiah Hamas nih an thanh ve. Gaza khuapi cu Israel bochan in a nungmi a si. Israel nih electric mei, dinti le a dangdang phihkhamnak a tuah hnu in an har a sual ngai cang. Cucaah bawmchan an herh tuk kong vawleicung bawmchantu phu nih an chim. UNOCHA nih cun Gaza khuapi um minung 4,000 hrawng nih an umnak hmun an chuahtak i bawmhchanhnak a tuahtu minung 23 thah an si tiah a langhter. Tutan kan thawng chimnak cu mah vial hin kan donghter rih lai. Nan dihlak cungah kan i lawm tuk hringhran. Kan YouTube channel The Chin Post TV channel hi subscribe kan tuahpiak rih cio dingin kan in sawm hna.